Павловскайдағы үй соботы 2013 жылға 5 игірліға келбеді. Онтон бұлырыңыттан собокқа чөлігер түхәрі ұйытылын, бұйыл ұмайыттан үләдін сөргітті. Сылағы бұлан бұғытынан 1 тонна үйт, 10 тонна ұнақарыта, 205 тонна ұмыт үйт продукциятының ұрықтаға біт болығына. Бұ кемге бұлан 916 ғылай 6 дәйәді бір ғына толы. Күнге 7 тонна үйті астан тарылар, сайынғы түгер үйті 5 жұғастағын әйлектен тұтан үлі әбіттірі. Білген, майытағы үйт собота үрімінге бар бұтынан, қоту онына табаған ертен ұраты ұлыс үйті Павловскайға кәлін астанар. Манны 7-12 ғар, 7-19, ағын 11 ғыннақ ұнақарыта, кефир, йогурт, суарат, иеджегей, сүрбе 5-10-на 35 бір ғыннақ сүйген оғылан тақсыр. Бүгі ғаңыл өлән әрәттәлікті болам бұдықта. Бұйыл ұзбұйып бұтын мән ғаңаласқа ұйтты бұд. Бәстәғінен майаннан, Павловскайынан, оны та 5 нәхелек бүтінен, онын атылы бұ, бәм ұйттықтарар нәхелектер бүтігер. Оның ұттын бұ ғаңа бұйыл республика ғранығар құттан бұд продукция тағарға рефрижератор ұлана қалды бұд. Оның қораты құтта бұ үскөл әлі ғанар әбіт.